Hoy vamos a hablar acerca de cómo hacer un jarabe natural para la tos seca. La tos en sus diferentes formas es un problema muy común para muchas personas y llegan a abusar de medicamentos que se venden libremente en farmacias, muchos de los cuales son una pérdida de dinero. De hecho, un informe en la Universidad de Harvard muestra que, como muchos de los principios activos que se basan estos medicamentos para la tos no son realmente efectivos, afortunadamente es posible preparar nuestro propio jarabe natural para la tos, una alternativa mucho más económica y sin ningún efecto secundario. El jarabe para la tos seca se prepara de la siguiente forma. Los ingredientes son 1/4 de cucharadita de pimienta, 1/4 de cucharadita de jengibre rallado, 1 cucharada de miel, 1 cucharada de vinagre de manzana y 2 cucharadas de agua. La preparación: se mezcla todo bien y se toma 1 cucharada cada 3 o 4 horas según sea necesario.